yn y fideo yma, dwi am ddangos i chi sut i drawsnewid eich jeans. Os ydych chi braidd yn bod o'ch jeans a dim pres i brynu'r un newydd, dyma un ffordd i'w gwneud nhw bach fwy diddorol. Dwi wedi gweld llwyth o bobl yn defnyddio eyelets fel manylun i ychwanegu at y dillad. Un o'r hoff bethau yn fy wardrob ar y funud ydy trowsus yma o Zara sydd efo eyelets a links ar y gwaelod. Oedd hein yn 40 punt a dwi am ddangos i chi un ffordd allwch chi ychwanegu'r manylion yma at jeans sydd gynnwch chi'n barod. Yr oll ydych chi angen ydy par o jeans, siswrn, eyelet puncher, eyelets a links. I ddechrau, mae angen torri triongl bach yng ngwaelod coes y jeans. Yna, defnyddio'r puncher i greu twll bach yn y ffabrig. Geisi'r tri yma a paced o eyelets oddi ar eBay am 8 punt. Yna, mae angen gosod yr eyelets yn ei le a rhoi tua 4 link o un eyelets i'r llall. Dyna ni ffordd hawdd a rhad o gustomiddio eich jeans. Okay,